mõtled siin oli? Alustame enda pressi kannelid siin. Minu nimi on Tanel Aed. Ning täna on teie ette tulnud eraldunud noored sõjandud. Nad arutlevad teemal, miks muuta Kuressaare gümnaasiumi elu sihtus. Aitäh, tule sõite. Alustame. Härra Jakko. Härra Martin on siin. Preili Vihalto. Ja härra Taviel. Ja sõna on teid, olub. Tere ka meie poolt. Kõigepealt tutvustame teile oma valimisgrupi. Annan sõna härra Jakko Jõgida. Palun. Mina luban teha talveaiast. Talveaiast. Troopika paradisi. Ja küsite miks? Selleks, et aretada eksaatilise linde. Et õppida TVRG. Aitäh! Aga enne veel vähe tõsisemate valimislubaduste. Nimelt mina, Martin, luban teile siin ja praegu, et veel selle lõppeaastal hakkame me siin samas KG Metsas karusid kasvatama. Jaa, nagu karusid kasvatama! Jaa, me paneme tuisutama! Jaa, me külmutame ära Kuressaare gümnaasiumi basseini ja me paneme tuisutama! Ja mille eest ostamine luisud muidugi õppikute raha eest muidugi! Tugi. Istu. Nii, liigume nüüd pisut mõtetumatu teemade peale. Vaadake rahvas. Mina olen see mees, kes siin Kuressaare gümnaasiumis hakkab muudatust tegema. Aine? Vaadake. Las ma toon teile väikse näite. Teile pakutakse iga hommik tasutub putru. Mina pakuks teile popcorni. Etšam! Palun vaikus. Korniga on algul ime, pisikese, sengukese. Ja kui neid nüüd kuumutada, siis nad hakkavad plahvatama. Pau! Nad hakkavad plahvatama nagu meie! Nagu meie! Noored semned, me oleme valmis plahvatama. Ainu siis. Ja hakkame tegema muutuse siin Kuressaare gümnaasiumis. Nüüd ja kohe! Vaadake meie lubadusi. Troopid käed. Karud. Popcorn. Karud visutavad. No mida veel? Mida veel? Ei oski midagi kahtagi. Aga nüüd, rahvas, meil on vaja teie toetust. Palume teil kõigil püsti tõusta. Palun, tõuseme. Palun. Nii, paneme kõik käed ja nad tööle. Rõima,
aga meie konverents nii kaugel ei olnud. Et on aeg küsimustele. Ja teie küsimustel vastuvad härra Martin Jansson ja härra Taavi Järg. Tere! Minu nimi on Kristjan Teer ja ma soovitan küsida küsimuse. Miks te tahate Kuressaare gümnaasiumi muuta? Tõtta! Aitäh, Kristjan poiss! Väga hea küsimus, aga palun võtta järgmise küsimuse. Tere! Ma olen Karin Riim ja mul on tegelikult mitu küsimust. Kas toib need kõik korralikult? Aga ma ikkagi küsin kõik, ma olen neid nii palju. Esimene küsimus oleks, et kus te kavatsete saada raha selle plaani elluviimiseks? Teiseks, kus kohaks te võtaksite need loomad? Ning kolmandaks, mis saaks kõigist õppijastest? No kuule, Karin, jälleks kõigis pead. Vaata, ma nüüd pisut täpsustan seda asja. Sa esitasid mulle praegu 4 küsimust. Aga nagu me kõik teame, on esinejale lubatud kõigest 2 küsimust korraga. On jah. Palun. Õppi ära 4 piires arki. Ja nüüd mul tekib omal küsimus. Millistel küsimustel on nüüd vastama peaks? Eks te valige seda? Kuule, noot! Ma ei rääkida praegu sinu. No, võtame järjest. Esimene küsimus. Kas ma tohin mitu küsimust korraga esitada? Tead sa, mees ei tohi. Teine küsimus. Kust me kavatseme saada raha meie plaani jaoks? Me siin. Aitäh teile. Ja veel küsimus? Ja tervist. Ma olen Katarina Umpu ja ma sooviksin teada, et kas õpilast elu läheb paremaks? No. Paremaks või, see on küll midagi näe. Ega seda raha kohtris õputud pole. Nii, teiseks. No muidugi läheb paremaks. Me on meie! Nii, on veel küsimusi? Ei ole, jah? Väga hea. Aitäh. Kahjuks meie konverents on nüüd siis lõppenud ning minul on laed. Ja suure tähtsa limelise sirkuse eest ja ka meie arvutu külalustele. Aplaud! Päris tööd, kõde? Päris tööd ära.